Adelante un poco. Derecha adelante. Bueno, bueno. Vamos siempre andando. Vamos siempre andando. No pararse. Siempre andando, siempre andando, hijo. Señoras, señores, a esta hora 8:03, Sevilla mira al cielo. Lo hace por el respeto terrible que causa este momento, yo diría, entre mágico y definitivo. El hombre, el cuerpo, la carne se está marchando. Vamos a ver, es que estamos en el último instante. Aquí es cuando va a cobrar sentido todo. Es que el Evangelio entero, ¿de qué se trataba? Ha terminado la pasión y el Hijo tiene que obedecer al Padre. Bueno, pues la carne va a dejar de ser carne. En un instante estará a la derecha del Padre. Todo se habrá cumplido. Por eso el cachorro es la última página del Evangelio de Sevilla. Vámonos, mi arma. No nos podemos quedar dormidos aquí, ¿eh? Lo que se mande siempre. Todos por igual, valiente. ¡Ese! Adelante y la izquierda atrás. No avanza ya, no avanza.
largo la derecha. Pero más largo. Atrás, más largo ahí atrás, más largo la izquierda. Bueno, más suavito, más suavito. Venga, vámonos otro poquito, mi hermano. Todos por igual, valiente.